Apa sih? Buset deh. Mana lu? Gua kagak jatuh ini. Mau kemana? Obat lo ah. Gerak, gerak, gerak. Ya ribet banget pada ya. Lu pun durna banget, lu kalau mau duduk situ lewat sana gak bisa, Mon. Apa sih? Ah, ribet. Lu dari mana sih lu? Mau nganterin uang gua ke mall. Mau ngapain lu sini ada yang jual di mall? Sama sirip dada, punya. Ada emang ada? Ada kali. Gua lemes banget nih. Tapi obatnya apa ya? Kira gua tahu tahu. Gua pengen nganterin gua semua tuh. Ah, jadi gua apa? Dulu mainan obat-obat, datangin gua tuh berak-berak. Lu udah tua-tua, udah bet lu. Obat berak-berak mah cebok-cebok aja mali. Saya mau nyebokin. Ih, najis dah. Ah, lu mau nyebokin. Dari tadi sih dulu sering nyebokin baik. Tapi lu mau Agak mau, gua dibayar 1 juta, gua bilang Ayo kalau lu mau makan habis dia kawan. Kantongin lagi, kawan Mon. gua kawan. Kantongin lagi batu. Panas banget nih matahari ya. Matahari sudut toko matahari. Gila, gila, gila mataharinya. Woi, bicara dong. Apa sih? Lu kemana? Warung Bang Boyong. Siang ayam dulu. Ya, daripada lu genjreng-genjreng bae di kampung orang. Pengangguran dasar. Atas ini ya. Assalamualaikum. Salam. Panas banget, Bang. Ah, malah lagi panas. Kotak-kotak bisa digoreng itu. Gak bisa. Sosis, Gak bisa, sosis gak bisa, celedok. basreng, Bisa. mie bisa diseduh. Kayak kali ya? Bisa. Nah, ini gorengan bisa dimakan ini. Apalagi gorengan, makan aja. Puan betul puan. Mantep lah. Saya balik dulu ya. Lah, mau kemana lu? Lah pulang. Eh, itu bayar dulu gorengan gua. Lah, emang saya ngomongnya beli. Tadi kan lu ngomong apa? Cuma ini bisa dimakan apa kagak? Iya. Ya udah emang saya ngomongnya beli. Lihat deh, bisa pulang buat ini ya. Tadi ngomong apa ya? Gua bingung ini. Gorengan mau dimakan. Tapi agak dibayar. Mana bocahnya? Eh, bocah ledok. Gorengan gua bayar itu gorengan gua. Emang enak, gua kerjain lo. Ini dah, kita ngaso dulu nih. Ini dah. Ngaso. Bete banget lagi. Ah, gua mau nimbrung sama bocah ah, di pos ah. Masih ada nggak ya bocah ya di pos ya? Nah, lu masih ada bocah nih ya. Kebetulan. Marilah hambamu. Hei. Ya, siang-siang dari tadi. Eh, bocah mau ada gimana ya sih, Bang? Wah, kalau ada dia masuk ini. Bete gua bete. Songong banget lu. Mau ngopi juga. Apa Mana sih? kopi gua nih tumpah nih. Kagak. Turunin. Kagak udah. Ah. Ada yang hilang ntar mah. Ambil. Gue juga ngeliatnya ribet ini ya. Gue turunin aja ya. Udah aja. Kalian itu kedok, buka itu kedok. Kedok lu buka kedok. Nah, ini jasa kori. Apaan Ninja Sakori? Emang apa? Salah. Ninja Sakori. Ninja Hitori. Oh. Ya gua makan sakura mulu. Gak bisik kok. Nyanyi, Bang. Bang. Malas itu, malas. Penguasa, penguasa, berilah hambamu Ah, orang ada pisan yang ngasih. Ngamen. Lah itu beli gue. Orang ada yang ngasih pisan ini. Gue lagi nyanyi nih. Bocah bladut begitu, bocah bladut. Nyanyi lagi nih. Rasanya. Nyanyi lagi lah. Penguasa, penguasa, berilah hambamu. Apa lagi? Udah bagi duit itu tadi lu mau beli uang. Lagi nganggur penting duit ini. Iya, nganggur ini masih gua. Masih pada nganggur. Nganggur, bisa dong. Gue punya Edi. Nah, Edi. Nah, ono rumahnya. Ide maksudnya ide. Apaan? Pada jimat kan, non. Cuma ding. Jimat dari kong gua dong. Dia ngapa itu? Supaya lu dapat kerjaan. Paten kagak? Set paten banget udah pokoknya mah. Mau nggak lu? Oh, di mana? Ada di sana ya. Ya, ini bener kagak nih? Ya kagak, gua nggak bakalan gua kerjain lagi lu beneran ya paten betul Oh, jimatnya. kalau goro gua mah gosong sepin. Kagak udah kali ini orang nggak bohong. Berarti lu kalau kaya ya? Berarti ya? Set, ini turunan. Kayak gua, kayak gua. Ayo, Ayo di mana ini? Mana ya? Mana? Ya, Anu ada? Enggak. Beli kita nih tumben. Udah apa jangan kebanyakan ngoceh we udah. Ayo udah. Sayang, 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 sayang. Ntar gua bakal kayak ini ya. tinggal aja udah. Udah, gak ada yang nyolong, pas keramat. Panas banget lagi ah, nyalain jok. Set, kita itu kamu gua aja lah ya. Pegang, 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 pegang. Buset, gue diapain sih nih? Set. Woi, ya gua mau kemana sih? Makan nih gua. Mana? Dia. Nih, nih. Apa lu gendong lu? Ya lama banget. Nggak sabar apa? Lalu gua mau kemana gua ini? Gua ini, paten banget. Pokoknya jimatnya paten gua. Jimatnya paten. Bentar ini mah kebun ini. Bentar ini. Mana? Ini. Ini udah tutupin. Ini. Ya. Jimat kong gue ini paten banget pokoknya deh. Ya bisik. Ini satu-satunya ini. Iya, pokoknya salah satu harus dapet ini. Aduh, gua dapat apa kagak ini ya? Kudu gue yang dapet ini mah. Masa gua kalah sama bocah berdua. Hahaha, mang enak lu gua kerjain. Ini pokoknya jimat satu-satunya. Ya kan? Caranya gimana ini? Pokoknya ini paten jimatnya. Pokoknya siapa yang cepat dia dapat duluan. Jadi, Berarti gua harus berebut ini. Lah iya, satu-satunya. Paten banget nih jimat. Ya udah buruan buka. Coba gua mau ngeliat. 1, 2, 3. Jalan. Siap.